Statement ei turikweta ngu Statement of Profit or. Omuny'eishengyero Kateshumbwa naagira ngu okurya looni etaine kibaro niyo ntandikiro y'obworo hamwe n'okushashura amabanja agataine kigyendererwa. Abarikuborowinga sente omu sacco ebi barikuza kukora bagume batemu ekibaro, baatamu zingahi, baihamu zingahi, kyamara bwire ki. Ekyo nikiza kubayamba kureeba ngu baakora bizinesi ezirikureeta amagoba. Kandi nabwe nka sacco bareebe ngu baaguma nibafuna success stories ezo nibazooreka abantu abandi kureeba ngu abandi baagira eky'okwegyeraho. Memba wa Paramenti ahabwa Sheema South, Professor Elijah Mushemeza nawe ahikire omu rukiiko oru kandi asiimire Kasaana Sacco ahabw'amaani agu etaire omu kwegyesa abantu okurinda eby'obuhangwa. Hati wareeba nka puroguraamu ezi eine kitari ky'okuguza esente kyonka, kushomesa abantu ebintu eby'obuhangwa, environment, kubyara emiti, nibaba nibarwanisa ekintu kya climate change na negative consequences ninga ebibi ebirikurugamu omu kuba otaine miti. Wareeba nibashomesa abantu okukora orwezo. Ku orikuba nooreeba eihanga ryaitu oreeba ngu weather neegyenda neehindahinduka. Omushana obwire obu gukaba gutashusha kuhika aha. Kwonka ku tukirangise twashanga ngu nkaitwe abarikuhagira abahingi n'abariisa twaba tutafiireyo munonga aha kugaruza eby'obuhangwa bwaitu nk'enyima, nitwija kushanga tutakiine ky'okukora. Kasaana Sacco ekatandika emyaka 13 enyima kandi eriyo neekura aha sipiidi y'amaani. Twebembiize kumanyisa ba memba ngu bareete emigabo bongyere omu saako ahabw'okuba emigabo niyo ekutwongyerera aha sente ezi twine kukira okwongyera kweguza esente aheeru. Amagoba ag'okukorwa nigaba gari agaitu twaba twine shares zaitu. Maneja Jazlyn Mpumwire asiimire ba memba ahabw'okukoresa kurungi saako yaabo. Nitusiima ba memba ahabw'okututamu obwesigye kandi bakasapotinga saako egi kukora munonga ekitureteire kurealizinga amagoba omwaka ogu oguhweire kandi ninsiima omugyenyi mukuru ahabw'okuturaganisa kurungi kugira ngu naaza kututeerayo tubone esente eziraatwongyera amaani kugura ebitongore bya gavumenti. Baamemba ba Kasaana Sacco basiimire Sacco egi ahabw'obuheereza burungi obugyendereire kubatunguura. Kugira ngu ekampa akasente kaabo kandi ntamu amagoba makye kandi ningigobamu ahabw'okuba nyihiremu sente nyihiremu bizinesi. Ahakuba eky'okubanza kya byona twihiremu esente, nyowe nka nyowe ntandikireho bizinesi ya agriculture ey'omwani, hati ahi ndikugambira omwaka nimba ninshoroma esente zitari ahansi ya miriyoni ana na itaano. Abasingire okubiika n'okurya looni omuri Kasana Sacco bahairwe ebihembo. Gashakwa Abraham Muganzi.